Amigos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Amigos, el día de hoy les traigo un super video. Y sí, amigos, piensen de qué cosa voy a estar utilizando para hacer este video. Y sí, ustedes ya saben en la miniatura, pues, porque ahí está. Y es un slime. Y sí, amigos, esto es un slime. Y probablemente pueda hacer una ASMR. No, mentira. Miren, amigos, mi primer slime. Lo voy a sacar de su escondite. Amigos, ya salió. Salió perfecto. Ya no está perfecto. Bueno, amigos, hablando de slime, quiero hacer un ASMR. Bueno, se me antojó hacer un ASMR, así que lo voy a hacer. Hola, chicos. Esta es mi primera ASMR. Y sí, movió un poquito la cámara, pero estuvo bien chido el ASMR. Espero que te lo pongas en tu oído porque sí estuvo chido. No, mentira. Bueno, quiero darle palmaditas. Miren para ver qué pasa. 1 y 2. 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 ¿Qué vas ahí? No, amigos. No puede ser. Amigos, no puede ser. No puede ser, amigos. No puede ser, amigos. Salpicó bien feo. Salpicó bien feo esto. Y sí, amigos, salpicó feo esto. Bueno, amigos, ya después de esto viene, bueno, ya hicimos esto, ya lo limpiamos y bueno, aquí está nuestro slime de vuelta. Y bueno, esto ya tenemos nuestro slime de vuelta. Y sí, amigos, ya vamos de vuelta con nuestro slime. Bueno, amigos, ya vamos. No sé qué hacer. Vamos a ver qué podemos hacer, amigos. Así que bueno, amigos, si ustedes no han tenido un slime, creo que han sabido el sonido que hace cuando se mete en las envoltorias, ¿o sí? Y bueno, amigos, el sonido que hacen las envoltorias es muy relajante. Métete. ¿Vieron que es relajante? No, mentira, no es relajante. O sea, parece un peo. Un pedo, como le dicen. Está bien. O sea, el sonido que hace no me agrada tanto. No. Bueno, amigos, ya a mí me está gustando tener este slime porque mi papá me lo compró ayer.
Sí, ayer es ayer. Y sí, amigos, sé que todo esto, y sí, amigos, me gustó que fue lo que mi papá me compró, fue este slime amarillo. Sí, miren, las características son, es amarillo, tiene brillos, aunque no se le note, miren, se los acerco. Bueno, ya en la cámara no se ve, pero de vista sí se ve. Y bueno, amigos, me ha gustado estar otra vez aquí con ustedes. No. Bueno, este slime me gusta bastante porque podemos hacer muchas locuras con este slime. Y sí, amigos, bueno, me ha gustado esta sorpresa que me dio mi papá. Y sí, este slime está muy bueno, amigos. Y miren lo que hay adentro. Tiene muchas cosas. Tiene muchas cosas adentro, amigos. Bueno, amigos, si les gustó el video no olviden suscribirse y darle like. Y si también no compartan, suscribirse en el slime. Bueno, no entiendo por qué hace ese sonido. Pero bueno, y si les gustó este video no olviden suscribirse. Ah, por cierto, en el envoltorio hay un caracol. Sí, miren, los quiere saludar. Hola, chicos de YouTube. Bienvenidos a un nuevo video de Lian. Y suscríbanse y denle a la campanita. Bueno, chao.